Kedamtang 2011 aningkan non kedobom HAD Minister Sum Ronghang, PHE in-charge EM kangnibom ahut Volongkom Aji Adolso Rongpi arong along Tarasing Rongpi alongle along PHE ahemtap kingrang ponlo. Tarasing Rongpi abang PHE department aphan longle kachepek ajok alangliphan boreng ahoi piponpo pusi alanglitum lamchak cheponlo. Puvoiphit sitame aningkan pardet aphi sitame alangliphan boreng avarsai kipipon thekthedet ajok sai jokje pen Tarasing Rongpi abang sitame laso kekim kerangpon PHE department atum aphan alangli ta rangkhadun cheklo. Lapen lapu laso ahavar arat atum aphan prapjin pen laso lang ahemtap kingrangpon ra rat atum aphan mesen kejun lang kipipon thekji aphansi rat atum pen alanglitum choningripon. Non labangso ahemtap along abangke risomar atum, mate riso atum hor kejun ahem asonsi pinchongdetlo pusi ilitum birta ridunlong. Iphong nangkimlo, nangkimlo, cholo sir. Laso iboi nangkim ko-an ma ketang si la-ansi kim cholo bon. La-ansi kim cholo. Ti si la than la boring suring ke ikanglo ma ladak ante? Boring suring ta ikanglo bon. Boring suring sob ikanglo mane la pini cholo pipe pini ni lahai logai kelang bon. Kelang ma. Te la-an nanglitum ke te ladak kejun alang longledetlo bon te? Kejun alang longledetlo. Lahai. Nanglitum ladak kejun alang pini ke siksak son do ma ladak? Ne iron seron do ma? Iron bang do-ik o jatlo. Tubewell pini ni cho-ik ta he. Lasi nangpi te pu jatlo, first la nangkim ahut ke ning arong le, nangpatang pu bon pu jatlo. Ke ko thotho nangpatang-ik kedetlo non la dam. An penang an aningkan dolo. Ningkan 68 ni dolo, nangpatang-ik kedetlo. Si la masa ante nangli ahin pen kopilo pachinidun nangtum kachiningri nangtum kan tara? La non EM aphanta, EM CEM atum aphanta nangpatang-ik aphansi choningrilo. La kejun alang pini ni vidai aphan. Ti si la mar chuang laso longle ahemphu ke komat lo labang ke? Lake Tara Rongpi. Tara Rongpi, laso Tara Rongpi labang ke longle pu akejoi tong kepilo ma, mate late anam tong kechepilo ma, mo koson lake? Labang ke la-an chinidun. Kedamtang 2011 aningkan, Sum Ronghang PHE department kedobom ahut alangli ladak. Sum Ronghang amen ke ho? Tarasing Rongpi. Tarasing Rongpi alangli longle along PHE ahem kimponlo. Kimpon pen alanglitum kechechak labang ke boreng avarsai chokorma ahoi pipo pusi chechakponlo. Puvoiphit sitame pini an abangke la-an aningkan plengdet aphi alangli EM chot kalilang. Non abangke HAD minister man-etlo. Puvoiphit sitame pini an sitame alongle abang endetlo. Puvoiphit sitame sakri abang pipon thekthedetlo. Laso aputhak ladak alangli longle pivek ahemphu aphan ilitum lamthe si arjupon sinang. Tangte nanglitum laso longle kechelar komantu aningkan lapen laso longle kopi aputhak nangli kipi nangkoklo? Neli ke inut, laso tame alanglitum along kam cherapdunbom. Cherapdunbom pen amatsi alangli pulo ladak Hongkordev Odhibeshon doji. Lasi PHE dak bohai. Alangli la Sum Ronghang abang laso ta in-charge PHE along ke. Lasi alangli abang pulo le longle abang ke do te parinoi pulo. Laso parilo neli abang pidunlo. Pi pen alangli nangchaklo to mutum boleng avarsai aja tame nangklem pipo. Lason si nangchaklo he. Lasi neli ta to ante osomar do apot in future alam do lasi longle asap tame pidetlo nang. Ma government pen si a job longji pulo tangte pusi pulo he. Amatsi aphi an ke aphi nangpipo pulo aphi ne ta damthulo application ho ta pilo jutpo ko a-post avelo. Lasi nangpidekthelo. Non ke a-post masi ave mati yo pulo he. Amatsi neliphan ta aphi atum sorkar pen ta son helo ma neli ta longle abang pidekthelo ma neli ta boncheklo. Si nanglo lason ke neta. Neta longle ke kejoi le kevang kali. Lasi lake town alongle. Ne sakuri adam ne ghus le pita 5 lakh baji. Non ne longle adam abang ke nai nai hole 10 lakhs bak laso alongle a-value do. Lasi neli abang ke lasonsi pulo he. Lasi aphi minister keman ahut an ta neli chorjulang sir aphan. Bole sir, nangli adharwa kam keklem apot la neliphan isi abang nanglangpi si meibo. Ke alangli nangchechaklo je o ko aphrang ason kalilo. Non longle pita service pidekthelo pusi nangpulo he. Amatsi neli thak amthulo to ante choklo ko neli lo hem si. Boleng avarsai chipi pute non ma scheme pa star no lang ta long-etlo. Lang ta 780 foot dak lang long-etlo, 80 foot ke bali lo, la 700 abang ke lang, la pini lo. Athak level lo. Ampen la dute pipe anta thon-etlo. Scheme ke start chot cholo. Lasi nephan nangpulang ha nang contractor son son enoi hala pump house enoi hala boundary bonai no pu ne lahai ke nangne. Nephan nang boundary contractor nang te mang tu mahan pinoi. Anta ne main thing abang ke job isi nangji. Neli ke. Karbi Longri Abirta. Oh, Karbi Longri Abirta atum aphan neli choro, nangtum neli hem an nangkahumri abang ke ansi nangtum nangchethe pading nang, ansi nanglitum aphan pachetak thu nang, neli lamthe abang pa ansi ingtonkok. Isi lam arjuthlang. Nanglitum laso alongle kipi, la chiri ko-an do-i labang ke? Neli lapu nat 1 bigha ho pu nat doji adha bigha, 1.5 bigha bak do. Lang ma. Tangte laso akam non kangtonkok ke na, laso na sakuri nangpi thekthe, laso apotsi nangli pangtonkok. La pangtonkoklo. Thekthe pute la kenangnelo. Lasi laso sakuri nangpi petik ke mane laso akam abang pangcheng longle. Pangcheng longlelo. Rat atum interested ta dolo. Lang jun movie dak lang ke ta asa o kosto do. Lasi rat atum interested ta lang do son mesen do pusi pulo he. Jongsi langtum no sor council pen jongsi nanglangle pute to pi thekthedetpo. Alam abang ke. Lasi nanglitum aphan ta choningrilo la ansi. Ne kaningje abang ta lahenlo. Tangte non nangli ahin pen la HAD Minister Sum Ronghang, alangliphan nangli kopilo pachini, chiningri nangtung don laso. Non kachiningri kangtung minister aphan, alangli ta non minister lo apot. Full appointment le kali pusitame neliphan masorul tame nang engage nangpo. Bortoman. Oke, kam ta pangcheng rat ta lang palong na. Ne donate pitanglo mati. Lasi so donate abang ke ne ta rat aphan chinghon duklo. Pen laso rat chinghon ajoine council atum ta nephan inghon nang. Ne family do ne ta. Isi lam arjuthlang, non laso PHE nelitum nang kevang nangri theklonglo. Non abang ke nanglitum la sai tiki thengno daklo, la ahem kingkim phuli phula dokoklo. Dokoklo. Lapu masi laso ningkan penang an masi lapu. Loss lo. Kenahok ason dokoklo. Nahoklo. Neli ta ko-anlo, 11 pulote non ke 20 an etlo. 9 bosor aso ke ne pu bikoklo. Bekar lo ne. Lasi ne upai besi pining han hun pini chutukilo, phinu arong edamlo. Lalo. Boundary wall abang dolo lo, dolo, ahem ta kim phli pula. Phli lo. Non abang ke sai ta tiki thengno. Aja ta heno. Hem ta kimno. Lahai homoisa lo. Ti isi lam non laso aphi la alangli HAD minister mate la MLA haidet pen aphi laso aphuthak alangli la rak chumri mate kechelang ason, ave, chibita ason son ke, son ke avelo. Lang ma. Ramsing Timung ta vangve. Lang ma. Latum ta vangvelo. Ne ke angbong polom khobor chikuri lang minister aphan he, sir nangli nalo do. O dak Diphu do ko. Ko neliphan isi avar sai nangpipon te ko ho. PHE laso aphuthak alam. Si nephan nangthaklo, nephan nangchini he. Lasi non aphrang song avar sai vele ku longle kipi ke pu laso sang thak ronglo. Lang ma. Lasi pado nangkok pute ne ta hem chikim dat po. Pusi pajong kelo he. Bang ave pute ko pula. Non abang ladak sai ta tiki tiki no. Non ke hem bes kim stamel so hem si kim phli phlang no lap. On phan no lap. So longle ke langdam pulote te nahok bin so si mandel. Lason si mandelo. Lasi netum abang ke ini ta miyadi patta longle ke mati. Laso longle atum ke ne methang dokhol detpo. Athe netum ke patta sota kachetok ta ave, patta ta hodai delang council officially atum aphan ke. Just alangtum jongsi neliphan Woleng avar sai nangpilo pute ne laso patta ta pipo. Lapu-an ko-an boundary do ma. La ne pipo. Laso akam abang ke non abang ingtonkok en. Ingtonkoklo. Laso alam alanglitum lapu akam nangklembom pusi nanglitum sakuri nangpipedet pusi nangli pangtonkoklo. Pang angbong kolon aphan nanghong lang he. Kam klembom nang. Donate la kepi apot. Ne nangne donate ke. Ne kam ke nangne. Ne ke nang service nang. Nangtum kam abang aphan pinoi. Si nangli ahin pen pulote la chokomar anghoi mate sakuri nangpipe tik ke abang laso akam abang pangcheng longle. Pangcheng longlelo. Labang neli ta donate pi abang ta demand dolo. Line donate pi abang ta. Jongsi nangpi pulo tangte neli abang ta allow pilo. Jongsi nangpipe pute upadona. Longle ke thuthe. La-an lo. Nelitum abang thank you, neli an se hirjume nangpilo, non nanghumri apot ke neli ta ning arongpiklo. Lasi nelitum an se nangchethe pading nang kardom.